Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. walhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa maw'ala Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berwasiat kepada kita semua umatnya. Dalam hadis itu beliau sebut sendiri sebagai 40 hadisan. 40 hadis di antara 40 hadis itu beliau menyebutkan wa antusallia bi wudu. Agar kalian salat dengan wudu yang sempurna. Nah, karena itu saya akan berbagi di sini tentang tata cara berwudu yang saya ambil dari kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Ghazali yang disyarah oleh Al-Alamah Al-Syeikh Muhammad Nawawi Al-Bantani Dalam kitab syarah beliau Maraqil Ubudiyah Nah bagaimana caranya Bagaimana tata cara itu Mari kita uh, ikuti bersama Oke okay. Hal pertama yang harus kita lakukan adalah nah, Beliau menyarankan agar uh, Kita duduk Ijilis Fi mawdhi'in murtafi'in Duduklah Di tempat yang Lebih tinggi agar kita tidak maksud beliau agar kita tidak terkena dengan percikan air nanti saat kita bubuk. Nah duduknya disunahkan untuk menghadap ke kiblat. Jadi di sini arah kiblat saya. Posisi saya ini arah kiblatnya dari depan saya. Nah karena itu saya sudah menyiapkan di sini ada kita sudah duduk tempat lebih tinggi. Kemudian kita duduk begitu menghadap ke kiblat. Setelah kita dalam posisi seperti ini kita disunahkan untuk bersiwak. Dalam hal bersiwak ini ada dua perspektif ya, ada dua sudut pandang yang harus kita perhatikan. Yang pertama, para ulama mengatakan bahwa fadilah keutamaan menggunakan e, siwak itu sebenarnya dapat kita peroleh dengan menggunakan alat apa saja yang dapat menghilangkan bau mulut dan warna kuningnya gigi. Nah, untuk untuk tujuan ini. Alat yang lebih utama tentu saja menggunakan sikat gigi untuk era sekarang, menggunakan sikat gigi dan pasta gigi. Tetapi, kalau dari sisi kesolehannya, yang lebih utama tentu saja adalah kayu siwak seperti ini, karena inilah yang digunakan oleh Rasulullah. Karena itu, para ulama menyarankan kita untuk menggabungkan dua alat ini untuk mencapai keutamaan yang sempurna. Jadi, menggunakan sikat gigi sekaligus juga kalau mau mau wudhu seperti ini atau mau sholat menggunakan siwak seperti ini karena itu dalam hal ini berlaku kaidah yang mengatakan al muhafazatu al qadim salih wal bil jadidi al -aslah. tetap memelihara uh, tradisi atau sunnah sunnah rasul dengan segala alat alatnya itu karena itu lebih salih tapi juga uh, dapat juga menggunakan alat alat baru yang dari sisi hasil penggunaannya hasil yang lebih efektif. Nah itu untuk bersiwak. Baik kita lakukan siwak seperti ini. Kita, siwaknya sudah. Selanjutnya kita cuci tangan. Namun sebelum kita cuci tangan ini kita di dianjurkan untuk membaca basmalah dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada juga doa lanjutannya, Alhamdulillahilladzi ja'alil tahura. Kemudian dilanjutkan dengan doa selanjutnya, Allahumma inni a'udzubika min hamazati shayateen, wa a'udzubika min ayyahduru. Airnya jangan dibuka dengan seperti ini, cukup kecil saja. Seperti ini, kemudian cuci tangan, seperti ini, kemudian tutup dulu kerannya untuk menghindari penggunaan air yang berlebihan atau israf itu. Kemudian kita selesai tangan ini seperti ini, ini namanya takhlil. Seperti ini kita mulai di tangan kanan. Jadi perut tangan yang kiri kita tempelkan ke punggung tangan yang kanan seperti ini. Nah, batas yang harus dikenai oleh air di sini ada sini, bagian sini, sini. Nah, ini untuk sunnahnya seperti ini. Allahumma inni a'udzubika min hamazatis wa a'udzubika min Ini kita lakukan tiga kali. Ya itu cuci tangan sudah selanjutnya adalah uh, berkumur dan beristinsyak ya caranya seperti ini kita ambil air seperti ini cukup kemudian separuhnya air ini untuk ke mulut untuk untuk berkumur dan separuhnya untuk ke hidung untuk istinsyak jadi begini separuhnya ke hidung terserap ke hidung seperti itu ya. Nah, saat kita melakukan berkumur-kumur itu tadi, ada juga doa yang kita disarankan oleh para ulama, yakni saat berkumur itu kita berdoa, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. Jadi dalam hati, kita baca doa dalam hati. Ya Allah, bantulah saya, saya mohon bantuan kepadamu, agar aku selalu ingat kepadamu dan bersyukur kepadamu. Itu kita bisa lakukan dengan bahasa kita sendiri dalam hati biar kumur gitu ya. Kemudian saat membasuh hidung istinsyak itu juga kita bisa berdoa dalam hati. Disarankan untuk berdoa dalam hati dengan doa Ya Allah berikan aku kesempatan untuk mencium bau surga dalam hati ya. Jadi saya ulang ini caranya tapi doanya dalam hati ya. Ini. Nah, kita bersihkan hal apa saja dalam hidung ini. Nah, sudah berkumur sudah istinsyak sudah. Sekarang saatnya mengambil air untuk membasuh muka. Untuk basuh muka ini yang harus terkena dengan air adalah dari sini. Secara vertikal mimana biti sya'ri ra'si dari tempat tumbuhnya rambut kepala sampai sini. Di sini. Ini harus kena secara vertikal. Secara horizontalnya mulai minal uzuni ilal uzuni dari telinga ke telinga. Jadi area yang harus terkena air di sini, ini, sini. Harus terkena dengan air. Nah, caranya seperti ini. Ini kita disunat dianjurkan seperti ini. Ambil air. Kemudian sembari kita pasang niat. Ya, nawaitul wudhu li raf'il atau nawaitul wudhu li salah. Nah, kita tempatkan air di bagian jidat dulu, atasnya sini. Nah, seperti ini. Kemudian kita ratakan air menggunakan kedua telapak tangan seperti ini dan perhatikan kedua telunjuk saya mengoles di sini bagian kelopak mata. Nah caranya seperti itu. Ini, ini. Seperti itu. Kemudian tanpa melepaskan telapak tangan dari pipi seperti ini. Kedua eh, ibu jari, kiri maupun kanan itu kita lewatkan di belakang telinga seperti ini sama kiri juga sama lewatkan di belakang telinga seperti itu oke saya ulang lagi oke saya ulang lagi caranya begini nah. Nah, janggut yang tipis seperti ini kita disunahkan untuk mentaklil seperti ini. Agar air juga sampai ke mana betis syari tempat tumbuhnya rambut bulu ini bukan bulunya saja tapi tempat tumbuhnya rambut ini harus kena nah ada doa yang kita disarankan untuk baca saat kita membasuh me, me, muka seperti tadi itu yakni Allahumma bayyid wajhi yawma ya Allah putihkan wajahku kelak di hari kiamat saat engkau memutihkan wajah-wajah dan saat engkau menghitamkan wajah-wajah seperti itu. Sekarang kita lanjutkan ke membasuh eh, apa tangan. Ya. Caranya kita buka kerannya, ambil air sedikit saja, tidak usah banyak-banyak, ya secukupnya begitu kemudian kalirkan ke bawah sini. Kita gosok seperti ini. Nah batas yang harus kena Al Ghazali menyarankan agar maal ma'al mirfaqain. Ini, kalau beliau bilang ma'a bersama dengan bagian sini. Jadi bukan sampai sini tapi bersama dengan ini. Jadi bisa kita basuh, bisa alirkan air sampai sini. Nah, caranya ya gini. Kita gosok-gosok seperti ini, kemudian jangan lupa tahlil juga seperti ini. Nih, ini tahlil namanya. Seperti ini. Nah, itu kita lakukan tiga kali. Ya. Nah, ada juga doa yang kita disarankan untuk baca saat kita basuh tangan seperti tadi itu, yakni Allahumma ini as'alukal yumna wal barokah. Ya Allah, saya mohon kepadamu yang baik-baik dan keberkatan. Gitu. Saat Musa. Kemudian yang kiri juga sama. Nah, sama. Ini kita takhlil begini, kita takhlil kemudian kita alirkan airnya ke sini. Ini juga tiga kali. Nah, ada juga doa yang kita disarankan untuk baca saat kita basuh tangan kiri itu. Antara lain, antara lain ini, e, Ya Allah, jangan Engkau berikan amalku kelak di hari kiamat melalui sebelah kiriku. Gitu, dalam hati aja kita, bisa kita berdoa seperti itu. Sudah, tangan sudah. Selanjutnya kita menuju ke cara kita mengusap kepala. Caranya adalah basuhkan, basahkan dulu tangan, semua bagian tangan, semua bagian tangan seperti itu. Kemudian Tempatkan jem, ibu jari ini bagian sini, tempatkan di sini keduanya kiri kanan, kayak gitu. Kemudian rapatkan begini, kedua jari-jemari kiri dan kanan, kemudian jalankan ini di atas kepala seperti ini sampai tengkuk sini, sampai tengkuk sini, sampai sini ya. Kemudian tarik lagi ke depan, Hiap yep. sekali saja, udah begitu. Rapikan rambut, kemudian untuk basuhan yang kedua dan ketiga kalinya sama. Basuh eh, apa namanya basahi tangan dulu seperti ini. Ya, rapikan rambut itu basuhan untuk yang kedua dan ketiga kalinya juga sama. Ya, selanjutnya adalah hmm, mengusap telinga. Caranya seperti ini. Basuhkan semua bagian tangan, telapak tangan ini. Nah seperti ini, kemudian tempatkan ujung telunjuk ini di lubang telinga sini. Ini untuk kemudian kita edarkan telunjuk ini di lekuk-lekuk telinga ini, seperti ini. Kalau sudah sampai sini, ibu jari ini kita lewatkan di belakang telinga, seperti itu. Nah jangan lupa perut tangan ini kita tempelkan di sini perut tangan kita tempelkan di situ. Ulang lagi agar lebih jelas ya. Cara mengusap telinga seperti ini. Basuh basahkan dulu tangan. Sini edarkan jempol jari ke sini. Telapak tangan ditempel. Nah. Baik, yang kiri juga sama. Basahkan, edarkan jempol jempol jari di belakang telinga perut tangan ditempel nah itu kita lakukan tiga kali ya itu tiga kali selanjutnya basuh kaki basuhan kaki sebenarnya ada juga basuhan apa nama kita disarankan untuk sekedar mengelap saja bagian tengkuk begini nih. tapi anda boleh melakukannya boleh juga tidak karena ada banyak kontroversi ada banyak beda ikhtilaf ulama di situ nah selanjutnya bagian terakhir adalah membasuh kaki Caranya adalah kita basahi dulu kaki ini, basahi dulu baru kita gosok. Basahi dulu seperti ini, baru di, di, diratakan air itu, terutama di bagian tumit ini agar kita lebih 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 apa namanya lebih lebih keras di dalam menggosoknya seperti ini, seperti ini. Nah, dan jangan lupa bagian jari jemari kaki ini, sela-selanya ini kita tahlil juga. Caranya menggunakan jari kelingking Jari kelingking yang kiri dimulai dari celah jari kelingking kaki ini. Seperti ini. Nah, kita lakukan seperti itu. Saya ulang biar biar lebih jelas ini. Basahi dulu. Sudah. Kita gosok. Kemudian begini. Nah, ini. Gitu. Ini kita lakukan tiga kali. Nah, di dalam hal ini kita juga disarankan untuk berdoa oleh Imam Ghazali dengan doa Allahumma qadami ala sirup. Ya Allah, mantapkan kakiku kelak di hari kamar di atas titian sirup itu Tuh. Kemudian kaki kanan juga sama seperti tadi Oh, janganlah maafin. Cara me mencela nyelai ini Cara menyelai-nyelai kaki, cara, cara mentahlil ini tidak tidak disarankan dari sini, tidak dari atas, tapi dari bawah sini, dari bawah sini. Ya, kemudian yang kanan juga sebenarnya sama. Kita basahi seperti ini, sudah kita apa namanya, kita uh, gosok seperti ini dengan agak keras. Kemudian jari jemari tangan, jari uh, kelingking kiri kita kita masukkan di sini, lanjut ke sini sini, kemudian terakhir disini, di sini, di jari kelingking kaki kiri. Jadi dalam hal uh, dalam hal men-tahlil jari jemari kaki itu, Syekh Nawawi Al Bantani mengatakan bil konsori dengan kelingking, minal konsori mulai dari kelingking kaki kiri, ya, idal konsori nanti berakhir di celah atau celah kaki celah kelingking kaki yang kiri. Jadi mulai dari kelingking yang kanan, kelingking yang kanan gini, berakhir di kelingking kaki yang kiri. Jadi bil konsori, minal konsori, ilal konsori. Begitu, ya. Saatnya kita akhiri wudhu ini dengan membaca doa wudhu. Kita disarankan untuk mendongak ke langit seperti itu,